Yu mbee nĩ matukũ meva ala mũndũ mũka wĩthĩawa e fertile, ũkethĩa no atonye ũkwata ĩvu kana gũkua ĩvu, Madam Lydia? Asante, Mercy. Nĩweta kwa ũkuvĩ. Ndendaa ũkũlya ĩvu ĩkuawa ata? Katwambĩlĩe. Mwana ata wĩ fertile? Ũu ũndũ ĩvu ĩkuawa nĩtũneenete maũndũ asu. Aya matindĩaa kya e mũnini, e mũnene, ĩvu ĩkuawa ũyu. Ĩĩ, ũu ĩvu ĩkuawa. Lakini mũndũ atea no ngekwatya. Ĩĩ. Nini ũkatea na ũkakwatya. Ũu nĩw'o mũndũ ũkuaa ĩvu. Ĩĩ. Lakini kanasye in terms of cycle, wakũlya nĩ mĩthenya ĩva ĩla mũndũ ũtonya kũitava? Ĩĩ, ĩla mũndũ ĩthawa e fertile. Ĩĩ. Nĩtwaneenete ndeto ii mũthenya ũngĩ twasya ĩ, cycle ya mũndũ mũka ĩrange ya ama aka nĩ tofauti. Lakini twasya average ĩla tũtũmĩaa, nũndũ amwe wĩthĩaa cycle yoo nĩ ya matukũ 26, angĩ ũkethĩa nĩ ya 28, angĩ up to 32. Kwoou the average cycle ya mũndũ mũka nĩ 28 days. Na twasya, ethĩa cycle yaku nĩ ya that average 28 days, ĩĩ, waĩle kũitava at the center or the midday of the cycle, or the mid of the cycle. Ĩĩ. Twasye, na twaisye cycle ĩĩ ũtalaa from the first day. Kati nĩneena Kĩkamba, ĩla mũndũ wambĩĩa kwona. Ũla mũndũ wambĩĩa kwona. Ĩĩ, wambĩĩa kwona ũmũnthĩ, nĩw'o mũthenya waku wa mbee. Kũkũ kũvĩ wasya cycle ii syĩthĩawa syĩ kĩvathũkany'o. Ve ala ma ya matukũ mĩthenya 28. Angĩ 28, 26 nĩyo the shortest. Ĩĩ. The longest nĩ 32. Lakini we work with the average. Ĩĩ, average nĩ 28. Yu cycle ĩĩ ya 28, yu calculation, na ingĩ twĩasya you use your own cycle. Ĩĩ. Kwoou nũndũ nĩtwĩsĩ ve andũ amwe wĩthĩaa yo nĩ 26, angĩ nĩ 32. Kwoou ethĩa yaku nĩ 26, the mid of 26 is 13. Lakini twasya ũtũmĩa the average ya 28. Nũndũ cycle nĩ 28 days. Mũthenya ũla wambĩĩa kwona nĩyo day 1. Kwoou waĩle ũtala up to day 14. Ĩĩ. Up to the 14th day, which is the mid of the cycle, nĩyo wĩthĩaa ĩtumbĩ yĩ tayari kana ĩmature enough ũndũ ũtonya ũfertiliziwa. Kwoou the fertile day na around, of course, in most cases it may be that day or the following day or the day before. Kwoou you give yourself up to 3 days ũla ũtonya ũconceive. Ĩĩ. Kwoou cycle ya mũndũ mũka twasya ĩĩ ya 28 days, ĩvinda ya ũconceive na around the 14th day. Ĩĩ. Kwoou 14th day. Vau nĩvo waĩlĩte yu kwĩthĩa vau nĩvo waĩle ũtea. Ĩĩ, tiwe kĩla tũkwĩtaa kũtea. Ĩĩ. Yu vau nĩvo waĩle ũtea ethĩa nũkwenda kũitava. Lakini ethĩa ndũkwenda kũitava, ĩvinda ĩsu nĩyo waĩle kũavoid. Kwoou 28 day cycle, mid of the cycle, the 14th day, nĩyo the fertile time. Ĩĩ. Aya, nĩ waitava, eh? Ĩĩ, yu, aya, waitava, what follows nĩ several things happen. Twaisye, ũla ũndũ ve several hormones, na nũndũ wa time, I may not go into all the details. Ĩĩ. Na naisye secondly, nĩnĩkĩte maũndũ ma maternal health, but I'm not a doctor myself. Ĩĩ. I'm not an obstetric, you know, I'm a medical doctor. Ala metawa gynecologist. Ĩĩ. Lakini I understand what happens nũndũ wa my studies in maternal health. Yu twasya wona waitava, the next thing nĩ kũsisya waĩle ũsũvĩa ĩvu ĩsu ata. Nĩ kana wĩthĩe nĩwaea mwana nesa. Mwana ũsu waku esa ũsyawa e mũima na e normal. What are you supposed to do? Na today nĩendaa tũ focus kĩndũ kĩmwe basic. Ĩĩ. Kĩndũ azũngũ metaa antenatal care kana prenatal care. Prenatal care nĩ Ũkamba kwitũ mawĩtaa kũthi kĩliniki. Na yu andũ angĩ makasya ngũlya mokũlyo maingĩ wĩtũ nĩ kĩko nĩ kĩliniki. Ĩĩ. Yu kĩliniki kyu tũtindaa tũwetete nĩkyo ngwendaa tũsũanĩe ũmũnthĩ. O kwolikangu vaini. Na nĩ kyaũ kĩtumaw'a ndakĩtalĩ matwĩa nĩtwĩke ata? Nĩtũthi kĩliniki. Ĩĩ. W'o vata wa kĩliniki nĩ mwaũ? Twaĩle ũthi kĩliniki nĩkĩ? Na twaĩle ũthi Na twaĩle ũthi ĩndĩĩ? Advice yakwa na ĩla ndonya ũnengane nĩ what the doctors recommend. Na wasisya, nũndũ itũ information available. I don't know, must even the World Health Organization recommendations. There's a lot of information on the internet. Lakini what is recommended nĩ wamina kũmanya kana nĩwaitava. Nũndũ nzĩa ĩmwe andũ mamanyaa nĩmaitavie kwa aka nĩ kũlea kwona. Ethĩa nĩnaitava mwei ũno na nĩnĩĩsĩ ve vala nengũ expect next month, nambĩĩe my periods ingĩ, ti kwona ĩngĩ. Ĩĩ. Wona walea kwona ĩmanya, ĩsu nĩ indication ya ĩmwe ya kana nũtonya kwĩthĩa wĩkie ata, ũitavie. Ĩla wona mwei waku waema kũka, the next thing enda sivitalĩ. Ĩĩ, tongo va ũkũlya kana nĩ ũmanya mũthenya wa mbee weekĩa kĩveti kyaku ĩvu. Aiye. Vai mũndũ wĩkĩaa mũkeku. Of course, nĩsĩ aũme nĩmasyaa ũndũ nĩwie nĩ ta, by the way, nĩ ta kalikĩle. Lakini mũndũ aku ũndũ nĩw'a vinya wathela. Ĩĩ, lakini saa ingĩ vinya no ũthela o mana. Nĩkwĩthĩa wako no wĩa nesa. Vinya ũsu ndwathela nĩ sya kĩvĩsĩ. Ĩĩ, kana mo makakwĩa, "Ai, kau nĩ kavĩsĩ." Mayetela, mwai ũthela, kĩndũ. Mwai ũthela ila periods iyũka. Ati ũndũ nĩw'a kĩnyunyu kĩmwe, ĩĩ, ĩsu ti mana. Ĩsu vuveka mwana, vunaumia kĩmwana. Syĩmbu o ndavanyo. Ningĩ no nzĩa ya kwĩ encourage. Kwĩkathĩa. Kĩkamba kĩtawa kwongelela ũkĩlumĩ nzele. Na no ũseo ningĩ nĩ kana wĩthĩa no mew'a me ngũmbaũ. Ĩĩ. Lakini twasya, wona walea kuona periods. Na wĩthĩa nĩwĩsĩ nĩmũnakomanĩte ĩvinda ĩla ya kyaũ, ũnaĩ fertile. The next thing waĩle kwĩka, nĩwaĩle ũthi sivitalĩ. Nĩ kana wĩthĩe nĩwathimwa na ma confirm kana for sure wĩ mũito. Ĩĩ. Secondly, kĩla kyaĩle ũtuma ũthi sivitalĩ ũthimwe nesa. Ve andũ amwe wĩthĩawa waitava, ĩvu ĩsu nĩtonya ũlea kũitavĩlwa vala yaĩle kũitavĩlwa. Ve mavu amwe malikaa mĩkivanĩ, ĩĩ, ĩla kĩsũngũ metaa ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy ndwĩ ũndũ ũmanya ũtaendete sivitalĩ. Nũndũ ti kĩndũ ũtonya kwĩw'a. So, ona ndwĩw'aa mĩw'ĩle, ndwĩ mĩw'ĩle wĩsa kwĩw'a. Na wesa kwalw'a, walawe nĩ kwĩthĩa mwĩkiva ũsu nũvasũkie. Ĩĩ. Nũndũ nĩweekie vu isu yĩana beyond kyaũ. Time ĩla kana ũkatonya kwĩanĩa vu mwĩkivanĩ. Ĩĩ. Na ĩvu, wona ũyalw'a wĩthĩaa mwĩkiva nũvasũkie, na wavasũka, wĩthĩaa na internal bleeding. Actually, this can kill somebody. Mũndũ nĩ ũkw'a. Ĩĩ. Nũndũ ũkethĩa na internal bleeding ina ũkalea ũsembwe sivitalĩ kwa mĩtũkĩ. Nĩ kũua na nthĩnĩ mpaka nzakame ĩkathela ũkakw'a. So, yu, ĩsu ĩmaanisha waĩle kũi clinic wĩna myei ĩana ata? Immediately wamanya kana nĩũitavie. Ĩla walea kwona periods syaku, ĩĩ, na wathi sivitalĩ na wathimwa, wethĩwa wewa wĩ kyaũ? Wĩ mũito. Wĩ mũito. Waĩle kũendeea na clinic kuma vu kwaku. Ndwĩ kĩndũ kĩngĩ waĩle kwetela. Na twĩasya ũthi clinic nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa wathi clinic, syĩndũ mbingĩ nikwĩkwa nĩ ndakĩtalĩ mbee meambĩĩa na kyaũ na test. Na test ila wĩkawa wambĩĩa ũthi clinic, tyo ya kana wĩ mũito ĩ yoka. Test mbingĩ wĩtawa nĩ nũsiaw'a nthakame, mbee maisye kana wĩna nthakame ya kwĩana. Kĩtumi wĩ mũito, ve level ĩla yaĩle, ti ĩla metaa hemoglobin. Ĩĩ. Ve level ĩla waĩle kwĩthĩa wĩ nayo ya nthakame, nĩ kana wĩthĩe no ũsustain kyaũ mwana ũsu. Nĩ kana ũndũ nthakame ĩsu nĩyo ĩfeed ya mwana, nĩyo ĩnengae mwana oxygen, nĩyo ĩmũnengae lĩu. Kwoou ve some level of blood waĩle kwĩthĩa nayo. Na ũndũ yĩthĩa yĩ nzĩ nũnengawa. Na ũndũ wĩthĩa yĩ nzĩ, ve ndawa ũnengawa syĩtawa iron. Isamaa ta nganga kwa aka ala maitavie na mainengiwe. Syĩthĩawa ethĩa mũndũ nĩmathima nthakame yaku mona nĩ ĩtheo, na nĩ kana maũtetheesye kũsupport mwana na kũsupport ĩla ĩku nĩ kana ĩvike kyaũ, maturity. Mekũnenge ndawa in form of supplements. So nũnengawa iron supplements, na ve supplements kadhaa actually sya iron, sya zinc, sya vitamin C, depending on kĩla ndakĩtalĩ athima wonie. Ĩĩ. Ethĩa no need kwĩka ata? Kũnewe supplements nĩ kana ũtetheew'e kũkua ũla mwana waku. Number two, nĩmasiasya mawau ta HIV and AIDS. Kũu wĩna mũtumĩa, yu mũkasiswa. Nĩvo actually, yu vo aũme vu nĩvo mataĩle ũtiwa. Lakini ve na aũme amwe me mĩkwaya, nĩ kwĩthĩa mũka nũthimiwe. Aiye. Ĩĩ. Nũndũ mo nĩmesĩ tũndũ tũla mekaa, nũndũ mũka nũthimiwe na ewa e sawa. Eva ngonakwa nĩ sawa. Ĩĩ, my friend ũmwe maendie na yu, maendee na ũthimwa ĩ. Ĩĩ. We efanya nĩwetwa simũ, nĩwetwa wĩanĩ. Aumalũkĩla kwetwa simũ, efanya nĩwetwa wĩanĩ. Akia. Na asemba ũyũ mwamwetete, uma ningĩ ndũmbose, akia athi kwa ũkuvĩ. Ĩĩ, nĩweesĩ ũndũ ũnekie. Jamaa ũsu no weesĩ ũndũ wĩkĩte. Kwoou, ethĩa ivatonyeka, mũndũ aile, at that point, waile ũthi mwĩelĩ. Kĩtumi ve andũ amwe wĩthĩaa nĩ, ve ala akamba nĩw'aa makwenda meta carriers. Kana ala metawa discordant couples. Ũkethĩa mũndũ ũmwe nĩ positive, na ũla ũngĩ nĩ negative. Kwoou kwĩthĩa mũkau athimiwe na ethĩwa e negative, ti guarantee ya kana onaku wĩ kyaũ, wĩ negative. Ĩĩ. But that is not the discussion for now. Discussion itũ nĩ kwasya ĩ, nĩwaĩle ũthimwa, mũndũ mũka yu aitava, nĩwaĩle ũthimwa, na if possible, initial stages ena mũkathimwa mwĩelĩ. Nĩ kana wĩthĩwa no mwĩmĩu nake nĩwamanyĩka kana e kyaũ, e sawa. Kĩtumi ũwau ti o HIV, ve mawau angĩ maingĩ. Ĩĩ. Mũndũũme ũtonya kwĩthĩa ethĩa e naw'o na mũka nĩ mũito amũkwatya, ũwau ũsu ona no ũka affect mwana. Examples yo nĩ earlier, ĩla gonorrhea ĩtakwatĩkanĩte ndawa nesa, andũ aingĩ masafa gonorrhea. Actually, wanenge mũkau gonorrhea e mũito, gonorrhea was a leading cause ya syana kũsyawa syĩ blind. Syana mbingĩ nĩsya affectiwa nĩ kyaũ? Nĩsya affectiwa nĩ gonorrhea, no kasya akasyaa mwana e blind, atena metho, e kĩlalinda, nũndũ wa effects sya gonorrhea. Lakini nowadays, gonorrhea nĩ, I mean, it's more of a eliminated, ti very common. Na ti andũ aingĩ makwatawa nĩ gonorrhea ĩkamalemea. Kĩtumi ndawa nĩsyekie ata? Nĩsyokie. Ĩ, nũndũ wa research, ndawa nĩsyokie. Vata yu wa clinic no kũsiswa kana inyuonthe mwĩ sawa. Mbee mwambe ũsiwa mwĩ sawa, na ũsiwe infections, blood levels, na pia masye mwana ũsu nĩ kyaũ, e in the right place. Nũndũ apart from ithimo sya lab, ve ila ũtumawa ũketw'a nthakame, ũketw'a maumao, ũkakũnwa visa, you know, ve isu sya kwĩkwa scans. Scan nĩyo ĩtonya kwonania ethĩa mwana e kyaũ, e ectopic, kana e mwĩkivanĩ, nde in the uterus, vala waĩle kwĩthĩa aĩ. Aya, ve ingĩ sya ũthimwa maumo, nũsiaw'a mpaka sukali. Nũndũ ve andũ amwe maitava makwatawa nĩ ĩla ĩtawa diabetes in pregnancy, kana pregnancy diabetes. Na diabetes no twĩsĩ effects syayo nĩ nthũku. Nĩ kwa affect both the mother na kana kaa ũkuĩte. Kwoou yu importance ĩmwe nene ya kwamba ũthi clinic from the word go nĩ kwĩkwata, nĩ kwĩkwa ila ithimo. Nĩ kana ũmanyĩke kĩla kĩndũ kĩ kyaũ, kĩ sawa, na ethĩa ve vandũ need support, medical intervention, kana support ya ndakĩtalĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩwahakikishiwa ũla mwana waku nĩweana up to ĩvinda ĩla waĩle ũsyawa e mũima na e sawa. Kyu nĩ kĩndũ kĩmwe. Number two, ndakĩtalĩ asu nũndũ nasomethye na makavĩvĩthw'a kuhusu maũndũ ma ũsyai, nĩmaũsiasya pia kũlingana na ũla ũndũ we ũilyĩ afya yaku and all that, makakwa advise on the right malĩu ala right, malĩu ala waĩle ũya. Ti ĩla twasya nutrition, makaũnenge nutrition education. Nĩ kana ethĩa, for example, you are already obese. Ve andũ amwe wĩthĩaa nĩ overweight, wĩna levels, wĩna signs ya obesity. Maũkũtavya lĩu ila waĩle kwa avoid. Ila waĩle kwa avoid, na ila waĩle ũ concentrate, nĩ kana wĩthĩe kyaũ, nĩ wa maintain a healthy life. Na nũndũ ũte healthy, maanisha mwana ũla waku ũkuĩte nũkũ affectiwa. Kwoou nutrition education is also very important. Number, the other thing, I may not have all the numbers, lakini nĩkũvueta generally. Kĩngĩ, ndakĩtalĩ asu nũndũ nĩma specialize na maũndũ ma ũsyai na maũndũ ma syana, nĩmaendeaa kũmonitor ũla mwana waku. Nũndũ nĩmethĩaa mesĩ, ĩvu ya myei 6, mwana aĩle kwĩthĩa ailyona, na aĩle kwĩthĩa ena ũito wĩana ũna, aĩle kwĩthĩa ena features ilyona nona. Kwoou through these clinics, makwĩka those ultrasounds na the tests, nĩmatonya ũvika vandũ makona, aiye, mwana, according to this age, ndekwĩana kyaũ normally. Then at that point, no ma intervene. Kwĩthĩa no meka ata? Ĩĩ, nũndũ nĩw'aa ve vandũ kavikaa ũketha kaikwĩana. Ĩĩ, ve syana imwe ivikaa vandũ ikaeka kwĩana. Na nĩ simwe twasya nũndũ wa ila chromosomal abnormalities. Ũkethĩa mwana ũsu already ena already abnormalities syumanie na ũla ũndũ waitaviwe. Na aeka kwĩana, there are only two things. Most of them actually mavikaa vandũ maeka kwĩana kakakw'a, ke ĩvu. Na yu ũtaendete clinic, kwĩ vinya. Ũtaendete clinic meimanya. Kĩtumi, ĩla wona traditionally mwathi iliniki sya tene, ve kĩndũ ndakĩtalĩ methukĩĩsya ama, ũkona ilĩla kĩndũ ĩvu na akethukĩĩsya kũtũnĩ. Matukũ aa they have advanced, they rarely use that. Ve machines ila mũndũ wĩkĩawa ĩvu, ũketha nĩmene heartbeat ya mwana, nĩmene ũ mwana. Actually nowadays, test isu wĩkawa scan ũkethĩa ona nũtaviw'e kana kaa nĩ kelĩtu, kana nĩ kamwana, wĩ mũito. Tũmaũ twana ta tũkuvĩ, ĩĩ, twasa. Masiasya makavukate makakwĩa, aiye, vaa ũla ũndũ vailye ĩ, ũũ nĩ mwanake. Kana vaa ũla ũndũ vailye kaa nĩ kelĩtu. Ũkethĩa ona wĩsĩ ũthi kwĩka shopping, nĩwĩsĩ kana kala ũkuĩte. And most cases, test isu syĩthĩaa syĩ correct. Lakini the most important sex ya mwana nĩ kana nĩma monitor development ya mwana, na ethĩa vena concerns, kana vena issues, ũkethĩa nũtaviwe kwĩ kyaũ, kwĩ tene ndwĩambĩĩa ũkwatwa nĩ shock. Na mamanya syĩndũ ta isu, they take you through counseling. Nĩmaumanthĩaa mũtaalamu wa counseling, nĩ kana wĩthĩe wĩĩsa kũvika ĩvinda ya intervention ĩla makwenda kwĩka. You have already been prepared, na nĩmakuelesya wamanya what is happening. Kwoou, those are some of the important benefits sya kyaũ, sya clinic.